Yang kami hormati Ketua Umum Pengurus Pasemetonan Pradé Sentana Sira Arya Kanuruhan Pusat, PSAK, Bapak I Wayan Geredeg, SH, MAP. Yang kami hormati Ketua Harian PHDI Kota Denpasar, Bapak Dr. I Made Arka, SPd, MPd. Ketua Panitia Pelaksana Diklat Pemangku dan Serati Banten, Jero Mangku Made Yudi Atmaja, ST, beserta jajaran panitia. Yang kami hormati pula para donatur yang kami banggakan yang bisa hadir hari ini. Yang kami hormati pula para narasumber dan instruktur diklat yang telah dengan tulus ikhlas membagikan ilmunya, serta seluruh peserta diklat pemangku Serati Banten dan Sandi yang berbahagia. Pada hari yang berbahagia ini, di dalam acara penutupan pendidikan dan pelatihan pemangku dan Serati Banten Pradé Sentana Sira Arya Kanuruhan pertama di tahun 2025. Berharga dalam ngayah di pura, merajan, dan di tengah masyarakat. Hadirin yang, perkenankanlah titiang selaku pembawa acara untuk membacakan susunan. Pertama, pembukaan dengan menyanyi. Tiga, laporan dari ketua menyanyikan lagu Indonesia Raya. Untuk itu hadirin dimohon berdiri. Kepada petugas. Om Swastiastu. Yang kami hormati Bapak Ketua Umum Pengurus Pasemetonan Pradé Sentana Sira Arya Kanuruhan Pusat, yaitu Bapak I Wayan Geredeg, SH, MAP. Kemudian Sekretaris Umum Pusat, Bapak Insinyur Wayan Sukasta yang beliau berhalangan hadir. Kemudian yang kami hormati Ketua Sabha Pamedekan PSAK, Bapak Dr. I Wayan Arta Dipa, SH, MH, yang beliau juga berhalangan hadir karena ada rapat. Sané maraga suci, Ketua Sabha Pandita PSAK, Ida Pandita Nabe Resi Agung Sidi Yoga. Kemudian, sané maraga suci, Ida Anak Lingsir Kanugrahan sané prasida tedumudia rahina mangkin. Yang kami hormati Ketua Harian PHDI Kota Denpasar, Bapak Dr. I Made Arga, S.Pd., M.Pd. Kemudian yang kami hormati semua pengurus ketua, semua pengurus PPSHK telah berhasil dilaksanakan dengan baik dan lancar. Kegiatan ini merupakan program kerja pertama kali dan utama dari Pasemetonan PSHK sebagai wujud nyata kepedulian dalam meningkatkan kualitas sumber daya manusia, khususnya para pemangku dan sarani banten di lingkungan pasemetonan. Tujuan utama dari diklat ini adalah untuk memberikan pemahaman yang lebih mendalam mengenai sesananing tata cara dan etika menjadi seorang pemangku dan sarani banten. Seluruh rangkaian kegiatan dilaksanakan di Gedung Tohpati PS ini dengan beberapa sesi kegiatan sebagai berikut, sebagai laporan kami. Rincian pelaksanaan kegiatan perlu diselenggarakan selama empat akhir pekan, dimulai dari tanggal 27 September hingga 18 Oktober tahun 2025. Berikut adalah rincian materi dan pemateri dalam sesi-sesinya. Kami mulai di tanggal 27 September tahun 2025. Sesi pertama yaitu pembukaan oleh Ketua Paiked dan Pemangku PSHK, dilanjutkan doa bersama dan penyampaian materi. Kemudian materi ini dalam berupa bentuk purana kawitan oleh Bapak Wayan Adi Ardiasa. Sinampura dawuh nika, Bapak Ketua PSHK berhalangan hadir karena beliau masih ada di luar pulau. Nah, itu. Kemudian di sesi kedua, lanjutan materi purana kawitan yang dibawakan oleh Bapak Wayan Adi Ardiasa sebagai lanjutan dari sesi pertama. Selanjutnya di hari Minggu, upacara pembukaan resmi diklat oleh panglingsir PSHK, yakni oleh Ketua Sabha Upami Teket PSHK Pusat, Bapak Dr. I Wayan Arta Dipa, S.H., M.H., kemudian diiringi Ida Anak Lingsir, Ida Pandita Nabe Resi Agung Sidi Yoga, Ketua PHDI Kodya Denpasar, Bapak Dr. I Made Arga, S.Pd., M.Pd., dan segenap panitia. Setelah itu, di sesi selanjutnya kembali dilanjutkan dengan materi sesananing pemangku dan serati banten oleh Ida Pandita Nabe Resi Agung Sidi Yoga. Oktober, di hari Sabtu, sesi pertama yaitu materi yang demikian penting juga, bahasa dalam puja pangastawa kesatu oleh Profesor Dr. Drs. I Made Surada, M.H. Selanjutnya, dilanjutkan sesi selanjutnya untuk pemaparan materi ketatwaning lan praktek genta. Dibawakan oleh Bapak Dr. I Made Dutayasa, S.Ag., M.Phil.H. Kemudian dilanjutkan materi Asta Kosala Kosali dan Asta Bumi, S.Ag., M.Parl. Dilanjutkan sesi kedua, kembali materi bahasa dalam Puja Pangastawa dua yang dibawakan pemateri Profesor Dr. Drs. I Made Surada, M.A. Sama, materi dasaksara. Kemudian dilanjutkan kembali dengan praktek nyanggingin yang dipandu oleh Jero Mangku Gede Rudita, S.Ag., dan praktisi. Sabtu, 18 Oktober 2025, kawéntenan praktek serati banten, upakara lan uprangga bersama Ida Pandita Nabe Istri Resi Agung Sidi Yogi dan Jero Mangku Cakra R. Negara, S.P., S.Ag. Kemudian sesi selanjutnya, kawéntenan praktek magenta lan puja mantra yang dibimbing oleh Ida Pandita Nabe Resi Agung Sidi Yoga dan Jero Mangku Drs. I Nyoman Alit, M.Pd.H., yang berhalangan hadir. Kemudian selanjutnya, hari ini adalah acara penutupan diklat oleh Panglingsir PSHK dan panitia, dilanjutkan dengan penyerahan sertifikat kepada seluruh peserta. Kemudian kedua, peningkatan keterampilan praktis. Peserta tidak hanya belajar teori, tetapi juga langsung mempraktikkan keterampilan kunci seperti praktek genta, praktek nganteb, praktek nyanggingin, dan praktek membuat sarana upakara dalam hal ini. Kemudian dari internal pasemetonan kita. Nah, kemudian selanjutnya pemberian sertifikat, sertifikat kelulusan Pada acara penutupan ini menjadi bukti formal atas kompetensi awal yang mereka miliki. Pasemetonan. Jadi, kegiatan ini menjadi ajang pertemuan seluruh keluarga besar PSAK. Dengan tentu terdapat beberapa hal yang dapat, hal ini tentu ada evaluasi yang memang kami lakukan. Karena dalam evaluasi ini, saran dan perbaikan pasti penting bagi kami. Perlunya alokasi waktu yang lebih banyak untuk selanjutnya penyediaan materi handout digital yang dapat dibagikan kepada peserta sebelum sesi dimulai untuk membantu pemahaman. Nah, itulah tadi beberapa evaluasi dari panitia penyelenggara. Harapan ke depan, diharapkan Diklat Pemangku dan Srati Banten ini dapat menjadi program rutin yang diselenggarakan secara berkala. Kami mengucapkan terima kasih kepada seluruh pihak yang telah mendukung, terutama kepada panglingsir PSAK, kepada Ida Anak Lingsir ring Kalurahan, para donatur dan para pemateri yang telah berbagi ilmu kepada seluruh peserta atas dukungan dan partisipasinya. Dan juga kami tidak lupa mengucapkan banyak terima kasih kepada Jero Mangku Nyoman Suparta yang telah mengizinkan kami meminjam gedung rumah beliau sebagai tempat berjalannya diklat. Kemudian kepada seluruh semeton dan pemangku Pratisendana Sira Ida Kaluruhan dan juga pemangku yang tergabung di dalam jajaran pengurus Paiketan yang membantu terjualnya kupon basah kami, dan juga kepada seluruh anggota panitia yang sudah bekerja keras membantu sehingga diklat ini berjalan sesuai yang kami harapkan. Kami, panitia pelaksanaan Diklat Paiketan Pemangku Sira Ida Kaluruhan tahun 2025, kami ucapkan terima kasih. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, sané parama suci, dan mangké rirasa nganten manaba, Ida Pandita Nabé Sri Agung Hesti Yoga dan Ida Pandita Nabé Sri Agung Sidi Yogi. Sané wangiang titiang, Ketua Umum Pusat PSAK, Bapak Wayan Gedeg. Sané wangiang titiang Ketua PHD Kota Denpasar. Sané tresna sihin titiang pengurus sami, Paiketan Pemangku Sira Ida Kaluruhan, lan panitia. Lan sané tresna sihin titiang pamilet sareng sami lanang istri. Riantukan acara diklat puniki sampun mamargi lancar. Lan aturang suksma ring para donatur sané sampun kayun mapica materi lan material. Niki semua ring katur ring Bapak Cut Sudarsana pinaka Ketua DPRD Gianyar, yang kita tahu kali mangkin, Jero Bendesa Kuta, Jero Bendesa Seminyak, ampura, Jero Bendesa Legian, LPD Desa Adat Legian, Kadis Kesra Badung, Rumah Sakit Bakti Rahayu. Inggih punika titiang kirang langkung titiang nunas geng pangampura. Titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Ya, demikian sambutan dari Ketua PPS. Sané suciang titiang, Ida Lingsir, Bapak sami. Sané suksmayang titiang Bapak Ketua Umum PSAK Pusat, sareng panitia makasami, gargita pisan manah titiang niki ngikutin acara niki. Yan ané ten taén tiang ketemu seperti itu. Lalu tiang mengikutin pelatihan umum sering apa tiang di PHDI, terutama di Sumatera tiang ikut, di Kesbangpol, di Kemenag. Tapi beda sekali kesannya. Niki tiang dengar-dengar dari panitia, dasarnya dari kita untuk kita itu yang Manah tiang makanya tiang bangga dan luar biasa nih. Karena mungkin semua pemangku ini udah hampir saya tahu di umurnya. Ya kita kan beda terus yang buka-buka malih. Pertama dia lagi anak ampun kebiasaan merantau. Cari lagi, cari, cari, cari. Om Swastiastu. Kurang yang terus pengusir dan pasting di depan ini. Wénten di mudah-mudahan. Harusnya kita yang kalian kira ngaku. Ini yang mengikuti Satya Sri Serati untuk menyampaikan sambutan kesan dan pesan dari perwakilan pusat pemangku dan Serati Banten di Sentana Sira Arya Kaluruhan tahun 2022. Om Swastiastu. Bawatu. Enjing. Om Swastiastu. Ini riin yang penting nembé nyarengin ring pinutupan kémanten. Kémanten piragi bicara saking guru, wénten sampun dumadak diklat. Ampura titiang ping banget, titiang kanggé ring sabha pandita, santukan titiang paling wreda puniki anggén kuah, ya. Patut ten puniki. Saking pengetahuan titiang doh, yang lain-lain titiang. Utawi pinandita, indik iraga ring Hindu puniki. Ampura sajan ping banget, titiang ring Griya Bongkasa sampun seksi ke-15 penataran pemangkuan titiang dados ketua. Mungkin sampun seksi ke-20 sekian. Titiang usan sampun, santukan titiang sampun wreda. Ané ana manong itu mangkin. Nah, mangkin puniki ampura saja. Titiang sepatutnya micayang diklat ring Bawati, ring Griya Bongkasa. Titiang niki. Bukan titiang rereh yang ketua panitia puniki. Titiang rauh mangkin, ampura. Dan wénten, nah, sangkan salah. Tapi ya, tapi pentas menang ring Parisada, itu yang sangat berperan untuk masalah puniki, anak. Sané matutan, sané nyucian, sané mastikayang, sané, apa bahasa nika, madué kepastian pembenaran. Niki santukan titiang niki pengalaman dados ampura sajan niki. Maka titiang nunas waktu 10 menit kemudian niki. Ring paiketan puniki ampura masih titiang puniki, titiang pas ring paiketan itu. Ring Griya Bongkasa itu paiketan Maha Gotra. Yang ada namanya masih dados. Jadi kok beda. Dalam akeh gitu. Titiang ring Tabanan taler wénten paiketan Asta Daksa Dharma. Driki taler ané pateh sakadi manak driki DNA puniki, niki sané cilihan titiang. Mangkin titiang nunas banget sapunapi antuk lanturan jebos paiketan puniki santukan sampun kasukumin ring titiang madué anak puniki, Wayan Antan, taler puniki sané kuning ring Parisada, sané patut nika matutan bénjang pamargin puniki, ring paiketan puniki, wénten tiwal ring sesana niki. Nah, titiang taler ring Désa Tabanan nika. Titiang taler kadadosan ring Bupati Tabanan sebagai penasihat pembina PSN, Pandita Sanggraha Nusantara. Serta api ten uning nika. Tapi kadang tak samucur artinya nika. Ke Sanskerta nika. Ris muncul bahasa Kawi. Bahasa Kawi, bahasa Jawa kuno, malih nika maduran nika, tiang Jawa kuno, tiang Kawi. Masih dari bahasa daerah sesontenan nika. Bahasa Bali kah, bahasa Jawa kah, bahasa di Banten kah. Nah, kénten masalah nika. Kéwanten niki sulit nanti yang ngertian indik puja wéda mantra. Suksma. Ida Resi Agung kekalih, Ida Istri dan Ida Lanang, sané dahat singgihin titiang dan subatin titiang, Wayan Gledeg, sané kadadosang Ketua Umum Pusat PSHK, utawi Pratisentana Arya Keluruhan. Beliau mempunyai pengalaman yang luar biasa, yang sering mengikuti jejak beliau. Dan tadi yang sempat diskusi, dumugi bénjangan niki paiketan ring PSHK puniki, pinandita utawi pemangku puniki, wénten stempel lan sah yang jelas dari PSHK pusat. Tepuk tangan niki. Jero Gedé utawi pinandita lan jero mangku sané puragin titiang, pamilet sami ampura titiang ring ajeng niki kadeg, nggih, boya ja titiang jagi nasikin segara, sakadi atur Ida Nalingsir, titiang dados manggala ring PHDI, pastika titiang ngenjuhin utawi ngaturang pangenjuh niki majeng ring semeton sareng sami PSHK, dumugi sapangrauh titiang mangkin wénten pikenoh. Sakémaon wau piragi titiang agak tegang, ngéten nggih, niki sami semetona, mangda prasida antuk mamargi, gitu. Perlu tiang ngaran pantun niki? Perlu nggih? Banyak senyum gedé niki. Nak sampun suud, itu digelar. Kari nyepeng san beban pikir gitu. Napi akéh wénten nénten uning niki, gitu. Good afternoon, selamat sore. Nika pun artinya gitu. Nah, niki mangda napi, ruangan niki panten sebeng niki. Ring tuni dah negak kan minta nyambat sara niki. Asalnya terlalu berat niki dah kesiagung niki ring pamargi dah. Puja mantra gitu, ayat niki ya gitu. Nah, ampun maosang nika niki sampun becik niki pamargi. Sakémaon pinunas titiang wau wénten sané maosang pelatihan kepemangkuan, pendidikan kepemangkuan. Wénten sané maosang diklat. Nah, cén kira benar niki. Kalau piragi titiang niki pelatihan kepemangkuan itu harus terstruktur dan tidak boleh pendek. Titiang wau kisi-kisi sareng Pak Yan, Pak Yan baru 4 minggu, Pak Yan. Betul nih, 4 minggu ya? 4 minggu kali 2 hari berarti 8 hari. Kita sih dua ke 8 hari ya. Titiang 3 tahun S3 nulung gitu. Nah, intinya napi? Ampun maosang nika. Becik niki diklat nika pendidikan kilat gitu, nggih. Maka baosang diklat. Kalau pelatihan nika ya seperti PSN ida maosang awi ida, Pandita Bu, PSN nika di PHDI wénten tatanannya. 6 semester, 6 bulan, tapi 3 semester. Jadi di bulan pertama, bulan kedua, bulan ketiga, bulan keempat, bulan kelima, bulan keenam. Inggih, tepuk tangan yang meriah. Inggih, dipersilakan kembali sertifikat. Matur suksma, Bapak. Inggih, matur suksma. Memberikan wejangan dan support untuk kelangsungan paiketan pemangku niki, dan sekaligus menutup acara pendidikan pelatihan pemangku dan Serati Banten Pratisentana Sira Arya Kanuruhan yang pertama di tahun 2025. Suksma untuk galah, Om Swastiastu. Pengajian dari Ida Singgih sareng sami. Ibu Amaritan, anak istri, sané dahat titiang-titiang dari semakin titiang. Pamekas ring pamiarsa Parisade Kota Denpasar sané dahat panggih titiang. Taler ring panglingsir PPSAK nggih. Paiketan Pemangku Sira Arya Kanuruhan. Nggih. Taler sareng panglingsir panitia, panitia sareng sami, taler sané wangiang titiang, tiang pemangku sareng sami lanang istri, agung alit nénten sida aturang titiang sakadi taler sané dahat suksmayang titiang, pamekas ring Pak Prop, Pak Mangku Suparta, kadi mangkin puniki titiang atas nama Panglingsir Sira Arya Kanuruhan Pusat aturang suksma. Mugi wénten pikenohnyané ring sajeroning napi sané sampun kamargiang, kegiatan-kegiatan sané sampun mamargi ring genah puniki, mamargi antar lokakarya. Sadurung titiang lantur matur ngiring nénten surut-surut, astiti bakti majeng ring Ida Betara Kawitan. Dumugi sangkaning suécan Ida, sida raris rahina mangkin titiang nyarengin jaga acara penutupan pelatihan dari paiketan pemangku sané sampun inunyan, dari sampun makéh, taler sané sampun karauhang. Janten ring galah becik sakadi mangkin taler titiang rauhang, daweg pembukaan, ampura pang bat kantun wénten di panitia utamanyané, daweg puniki kantun wénten miskomunikasi. Santukan lintang sekretaris titiang diberikan akte notaris, titiang perintahkan suruh pelajari, nanti laporkan, nawi punika nénten nyambung puniki. Nénten ngawinang pariambang. Becik. Nah, titiang atas nama Panglingsir Sira Arya Kanuruhan Pusat, kirang pantes ngetangin ring sajeroning indik kapamangkuan puniki. Nah, titiang rauhang indik kapamangkuan puniki menawi becik munggah ring sajeroning keputusan Mahasabha puniki, pinandita pandita puniki menawi terpisah bénjangan ring Mahasabha berikutnya puniki sapunapi mangda terstruktur dalam sebuah bagan, mangda nyidayang raris punika nyambung. Nah, titiang ring kanuruhan menawi amatra menawi wénten sekawanten nénten nyidayang akéh santukan akéh pisan. Kantos mangkin titiang ring sajeroning perkumpulan dari paiketan pemangku durung naen ngejabang saking induk kas Sira Arya Kanuruhan. Niki ampura pang banget, santukan naler terbatas kawéntenan ring Sira Arya Kanuruhan puniki. Tapi malih mangkin menawi sampun uning sedang wénten bencana longsor sané dangin Balé Gong punika kirang langkung menghabiskan dana sekitar 700 juta. Punika maselangan dumun, nah, titiang pribadi naler napi asané kasih pinjam dumun wénten 200 juta, wénten 150 juta, ring kas naler ngambil. Mangda niki wénten beberapa usul kemarin, kalau umpamanya tidak ada gedung yang tidak terpelihara, kita pelihara, atau mungkin sewaktu-waktu hari-hari Minggu atau hari Sabtu, kita mohon di apakah itu RJ, apakah itu di kantor DPR, apa di mana, gitu kan. Nah, sambil kocap pada mangku mantak beli nasi apa bangun di Pak Bupati, gitu kan. Tiang rasa saya tidak masalah gitu, pasti bisa gitu. Nanti tiang upayakan sané kerauhan ring penglingsir-penglingsir ring titiang, titiang akan mencoba. Kita akan putuskan, kita akan clearkan, mangda nénten tertunda-tunda. Santukan purana sampun mencakup masalah sejarah, masalah berdirinya Penuruan dan bebanten dan sebagainya. Nah, mangkin babadnya tinggal satu langkah kemanten, menawi sampun sami sida raris iraga muputang. Dalam mangda nénten iraga blengak-blengok dan semetoné uning iraga nénten uning, nah, niki tidak baik lah. Kualitas puniki termasuk naler titiang menekankan, termasuk ring sulinggihan naler, jangan mengejar kuantitas tapi kualitas juga harus kita pertahankan dan kita tingkatkan dari sisi kualitas sulinggih-sulinggih kita. Nah, puniki. Nah, niki titiang akidik naler ring Ida Sulinggih, santukan titiang sudah, titiang sampun ring Karangasem sudah kita lakukan dengan parisada dan itu sudah berjalan. Sakéwanten karena rasa niki akéh naler Ida Sulinggih naler sekadi mangkin puniki nénten kayun muput ring tatkalaning busaya. Nah, niki sebagai catatan Ida Nalingsir pungkur puniki sapunapi ngrereh mangda nénten kantos bingung masyarakat semeton sareng sami ring tatkalané jaga muput puniki. Menawi sampun mamargi becik, malih pisan titiang aturang suksma ring Pak Prof Suparta, menawi sampun beliau memberikan tempat dan juga segalanya yang sudah diberikan, titiang atas nama penguruhan dan naler ring panitia, titiang rauhang suksma, rauhang ring donatur-donatur siosan sané membantu, titiang atas nama penglingsir, titiang aturang suksmané manah, mugi-mugi wénten pikenohnyané ring sajeroning sané membantu kegiatan-kegiatan sané sapuniki puniki. Inggih menawi titiang amunika dumun sida matur ring galah becik sekadi mangkin, menawi titiang langsung tutup sapunapi. Nggih, mohon pamit berdiri semua, nggih. Nggih. Om ekaksara mahamantram hridistha paramasiwam sarwatma sarwadewanam om atma tatwatma sudamam swaha. Om aditya sri ratnakam indralokanam ujali surya candra netram tridolokanam sarwa satru winasanam om pamala brahmana om antara sakanda mati suku suku yo namo namo swaha. Nggih, puput. Inggih, suksma Ida sampun mapaica ring rahina galah sekadi mangkin, tanggal 18 Oktober 2025, titiang nyatakan ring sajeroning pelatihan pemangku puniki rahina mangkin titiang tutup secara resmi. Mewakili seluruh panitia yang bertugas mengucapkan terima kasih yang tulus atas kehadiran dan partisipasi para sulinggih, Bapak Ibu undangan, dan seluruh semeton, para pemangku dan serati sareng sami. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan dalam penyelenggaraan acara maupun tutur kata kami. Semoga ilmu yang didapat menjadi dharma. Semoga persaudaraan